Khayāshi khangaiya, leikashiya Talu khuwui awunga, amei kharar Shangreikhai, Talu Baptist Church wui yaokahoma Reverend Mingyao Zimik, ram kayākhawui eina, ram khongnai kayākhawui eina, Hangungnao awungana thānlaga, chairman na thānlaga, kayākha rāzangda khalei, chili lāngda rākazip kahaiya, ram hiwui ni chilala, ram khongnaiwui eina ni chilala, aja ina Chingai constituency wui eina i candidate akha sāga da nganingkakā hili, i Varivarāwui sokhami mapokhuila, Varivarāwui sokhami machipemkhuila, i khalattana ngararki kaji rai maningmana kaji hi theishingkhuilaga, ramnao zanglaga, ram khongnainaobing zanglaga, suihai ngarumlaga, Varewui sokhami chi pokhuilaga, i nganingkāngaiya kajiwui vang eina, teolāk sālala aja program hi, blessing invocation program hi langchin kahai hili ringphālāk eina rāzangkhami saikora chiwui vang ningshida Varivarāli masot chigatdalei. Kala, last but not the least, iwui ningkashi chili mataimeithuida media wui fraternity, nathumbingnala hithāda mathānthup eina ajawui event hi cover sāmikhavai, kala disseminate sāmikhavai kajiwui vang eina rāzangmida khalei nathum saikoralila kachangkhat iwui wuklungwui ningkashi phongshokda khaleina. Rimeithuida i nathum saikorali i yonhaowa, i ngawuihaowa, i mathukthumana, makashungthumana kaji hi khikha ngathumkhangai maleilākla, ya, i zingkum 12 service wui eina retired sālaga, 12 zingkum kashung kahai hiwui alungli ngashan unglaga, yaruili ina teomeikha otram ngathakada zatrā kahai shongza hili katung kakā kayākha khalei, iwui khayonpa china chungmeikhar sāhaolamo. Iwui makakashung, iwui mavākashungpa china marmeikhar haolamo kaji phaningkhuilaga, i tarākha mahāngvāmara, yonhaowa, ngawuihaowa. Kha ina chili nathumli hi hāngngaiya kaja, i khayon kaji chi, i khangawui kaji chi theitheilaga, khipākhali kha kulashi ngasaka, khipākhali khala yon ngasaka, khipākhali kha maikashi chiphunka kajiwui ningchuk ningra akhala mazangla, i khalattawui mikumo akha sāda ngachan kahai kaji chili langmeida maram maleimana. Kala chi kachangkhat i with full sense of responsibility, i chi own up sāya, chiwui shat chi, chiwui khayon chi i own up sālaga, ya, zatvākida khaleiya shongzaliva hithāda mazatmaralimo, hithāda masāmaralimo, hithāda mangasomaralimo kaji hi i machukkhuilaga, ina kaphaning, iwui shitkasang hina mathāmeida kashungmeida, i Varivarana mayāmida nathumwui katom khami kaji leiakha, i chi sālākra kaji hi kahāngna. Ara kakhaneli, ina candidate akha sāda zanguka kaji hili, nathumli iwui wuklung eina, kala hi ina khamor leihaoda, khamor makapaihaoda, ina tui sāri sāda kahāng tui maningmana, iwui wuklungwui tui. Kala ina theiya kaji ina hi hāngmamanlaga, hili Varivara nganingda khaleina. I mahāngphaphāmara, i yonpai, ngawuipai, chiya i mayāchaowa. Kha i theitheilaga Varivarawui mangāli hāngkhaning haoka, hāngmakheimi haoka kaji maningmana. Iwui kharin akhala, iwui personal wui agenda kaji maleithathāmana. Varivarana ili somiki kaji chi somihaida, ara iya zingkum 75 kashung kahaina, Ungshung chamkahaina i. Yong, i khalatta machuka. Aruila iwui furula. Aruila iwui amingwuina chiwurula. Aruila iwui sinā lupā, iwui shimlui kat, iwui shimlui mathuikasang kaji hi, iwui ot ngarutlākrala. I ngahāna, maning thathāmana, khipāwui vang i mathuisangwusi, khipāwui vang i kazipmiwusi, khangateiwui vang maninglākmana. Shokrarāda khaleiya khanuithot, imayurwui khanuithot, aja palongra khalong thāda, longzatda khalei, attention makhangavā thāda, direction makhangavā thāda, yurchāt akha okthuiya jilaga, thāda ameima maleila, akui kharang matheila, kali ungshokuni, kali vāshokuni, kali vāusa kaji matheila thāda, cho kulāmana, kashokshok chi shokranu kaji thāda, khanuithotwui vang khikha mahaimilākla ithumna masaikong eina haimiki kaji hi theilaga, malung ringna phalung haoda, kala ithum yaruirin yaruipānli, grassroot level li, ithum kathā teomeikha theiya themma, thānshapa kachibing hina, ithumwui vang kaji eina zatthuihailaga, grassroot level li ayaonao shanaobingna, kala prajabingna kathāda okthuida lei kachang khala chong, athumwui chāra mitkhami, athumwui shairanra mitkhami kaji chili, ithumna teomeikhala, ya, mathāpai kayang mara hiya, kaji chi nganingkākhami makhaleiwui vang eina, aja ithumwui mashun kala khayā kaji hi maleilākthu kada, yurchāt khangateiwui lukhamashan eina thāda ithum okthuimara. Yurchāt khangateili ithum mashailaga, athumna lumashanmiakha, athumna ngachonmiakha, china ithum kula mahaiya, ithum thora chira. Kha ithum khalattawui kaji einava upai maleithura kaji hi, ishi Tangkhulwui, ishi Naga yurwui okthotring ngasā phalung haowaide kaji hi iwui agenda sālaga, khanuithotwui attention hiya mangatangkakhui masāpaimara. Khipākha yurli yuishiyada, yangshiyada, kakharam khangamarwui ningchuk ningrin zanglaga ngapaikhuika. Khalei chi, makhami chi, ithum wuilākkada, ithum khamākhuika kaji ningchuk ningrin akhala maleilākmana. Yaruiwui vang lāka, kala khanuithotwui vang lāka kaji hi, nathumwui mangāli i hāngphat khangaina. Naomeithuida ina atam masāngmara, ina hi hāngkhangaina. Iwui theme hina hi, "I, the Lord God, have set before you life and death, blessings and curses. Now choose life so that you and your children may live." Deuteronomy wui 30 wui 19. Hili ishi Tangkhul tui eina pākhava, Proho Varena hānga, ina kharing eina kathi, kala sokhami eina khonkashi mihaira. Chieina kharing kapangkhuilu. Chithākha nathum kala naongarā kharing samphangra. Ithumna kaphaning ithum, ya, ngathu ngayaida khakha suilaga ithum ungvāpaida khalei maningmala, ithum kharing maningmala. Ithumna machukpai, ithumna mikumo khangatei thāda okthuida leisa kajiva. Kha kachangkhatpava, mikumo kaho hiliva, Varivarana awui zakyui, awui kharinga khakha sangmilaga, ngakhai khangkahaiya mikumo ngasāra kho kaji hi, kali leikhala jiakha, avāvanala mamikapai. Nanala themhaoda, shānghaoda, panghaoda, masemkhuikapai, malokhuikapai. Kala hakkhamei, chuikhamei, themkhameibingna ithumli mamikapai. Chiya khikhala jiakha, mashun kala khayā. Mikumo kaho hiya, hi mashunga, hi ngawuiya, hi phāya, hi chakshiya, hi makhaowa, hi thara kaji theilaga, power of discernment, kaphā kashi theilaga, tatsak taraka eina ringkashap kaji chili pangshap khaleina kaji hi, Varivarawui ngashitsang khami chi chilāka. Ina nathumli appeal sākhangai. Ithum kachiva, kachangkhat, Vareshi ngaleina ithumva. Vareshina kharinga yurna. Ishi Naga hi, chiwui vang eina ishi Naganaobing kahāngla hāngngailāka. Nagaland for Christ, Nagas for the living God. Kharinga Varivara Nagabinga chiwui vangna. Hi hāngngailāka. Kha tui eina makupsangpaimarale, ngasotnaobing, iwui theikakhuili. Nana ringda khalei, ina ringda khalei, nana sāda vāda khalei, kala nawui kharing kharakwui asak avat acham aram chieina, nana kathāda okathui hili ithumla ringda lei kho kaji hi chitheida khalei khala. Aja ithumna reisanguse, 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 khipānakha mareisanguse kajipava mahānglākmara. Kha reikasang kaji hila awui atachan ngavā kho. Ina nathumli sampat eina hānghao kaji, makhangacheiya reikasang kaji chiya, nawui mashun, nawui khayā, nawui self respect kaji hi mikumo akha sāda, yur akha sāda, ma, athumwui mashunwui vang eina samkaphangna. Athumva lokhui kapaiya miyur maningmana. Athumli shaokachuplaga khaluikhui kapaiya, sei kahom thāda, mei kahom thāda homkhui kapai maningmana. Mashun chi mashun sālaga, khayā chi khayā sālaga, mi khipākhali kha yuishat yangshatwui eina masāla. Kha aja, ngasotnaobing, ithum hi, ithum khalattawui alungli nganur ngahar, ngamui ngashaora. Ina nali vamkhuilaga horkar tāhaiakha yuikahaina. Ithum hili ngararthuihaira. Kha nana kachangkhat na pangva, na themva, na shapva, na kachangkhat thangmeida lei, na mashun khayā chi theithangmeilaga okthuida lei jiakha, nali ili kala imayurli aja hi yākha mawui kashit kachipatwui phiphamli rāhaida khalei atam hitharan, na nganingkashaplu dalasei. Nana ali ngakhuntaida khi kannāhaoru, hili thāda, ini khani thāda mangakarthuirarla, nana shaita kha shaita, ina shaita kha shaita, hi eina thāda tangsangchingda leihaoda. Vareshi kasā ithum ngalei hi zingkum shākha langkahaiya. Independence samphangda 75 years kākahaiya. Manipurna statehood samphangda kaji hi 50 langkahaiya. Kha, ithum kachangkhat 50 kāhaoda, 75 years kāhaoda, kala Vareshi kasāvala zingkum shākha langhaoda, chiwui athei chi ithum chitheishapda leila? Kala chi kachangkhat ngarumshing kahaiya shimlui kachi, cho, rārāda khaleiya khanuithot, nathumwui vang hi haimilu kho kaji chi, na ringphālāk eina mik khami khavā kaji atam chi samphangshaplākrala? Akhashimang ithum katonga ringki kaji kho, malatluipaima kho, masākhuiluipaima kho. Nana sākharan kaji, nawui historic kasā, akhashida khikha malatlui kapai kaji responsibility chi, nana nawui thotli masā, ina iwui thotli masā, ana awui thotli masāla, naongarābingli thāda haimihaora jiakha, naongarā athumwui sākharan chi masārarphungmara. Nana norlaga haimikahai chi athumna chi sāmathākhuilaga, mamakān kapaina mikumowui history hiya. Ara, i hi hānglaga tangsanghaowa. Japan kaho hi 1945 li akha khāngsāhairasai. Hiroshima, Nagasaki, hakmeikap kaja city lāka. Akha akhang sāmihaokada, okathuina khuilākhao. Japan ngakarthuirarluiki kaji maleimana. Dong? Katongana okathuina. Chitharan, Japanna, ya, ishi chothaira, ishi khananghaira, ishi akuphaira, akha khāngsāhaira. Kha lumashanmilu, ngachonmilu, policy kaja, khisāda, Americana, Europena, Englandna ngachonmiki kaji chi, sorkhangasai. Shepshi tuili kahāng thāda, just for the asking. Yong, pokhaleoda thāda, ne da, heimiki kaji. Japan vāshina chi mathāmana. Ashiwui mashun, kala khayā, ngaklaga, no. Ishina sāra. Kateona kateo sāra, kahakna kahak sāra, kathemna kathem sāra, khangazanna khangazan sāra, kashāngna kashāng sāra, mangkhamona mangkhamo sāra. Chi theikazaklaga ara katonga rip rip zangkhangaroklaga ara Japan kajiwui khayā kala chiwui mashun chili yangkālaga, 1945 li hotlā ngasāthui kahaiya ngalei hi, 1960, just a matter of 15 years, zingkum 15wui alungli, Okathuina ngashankalaga Americawui thili ara economic power hi ashina kaji hi khuichaokahai da. Yong. Ara nganaimeithuida Japan, China kaji hi India thāda okthuida leisā. Ngawonlup eina thāda, ashee eina ashee khalatta thāda rengngaroklaga, phāngaroklaga, ashee chithāda okthui kasāna. 1980 kuk kasangwui atam hili Deng Xiaoping kaji ashiwui kathānapa akho shuphuktok eina foot 5la makāki kaji thai nao chi. Ana ara ashiwui leadership rākhuilaga, ara ishi China hithāda maokthuipaimana. Ishiwuili potential leidalei, sākashap leidalei, pangshap leidalei, kathem leidalei. Yong ithumwuili khavāt maleimana. Ngalei khurwui, ngalei tungwui lan mahāngkharar eina leida khaleina. Ishi sāra da ara thuihao phoklaga, aja zingkum 40 rāhaira da hi, yong, kha kachangkhatpava 40li hailu, ashi 2000 wui akup lam 10 hi marāranglakha, ara okathuina ngashankalaga hipashiwui hakkasang reikasang hiya mangshong thāda leilāk. Aja America na khangachee kaji hi, Europe na khangachee kaji hi, ngalei khangatei maningla, China mangli khangacheena. Yong? Pangshapwui chilala, kathemwui chilala, sinā lupā lanwui chilala. Ayāwui kahāng thākha, ara okathui, ajawui hili, ashina okathui kahakabing, hai haksang reisang kahaibingwui ngachaili, ara 500 langwui trillions eina shānlaga, sinā lupā lan leida khalei hili, China mangna 137 trillions hi ashiwuili leida khalei dala. America eina tangda 97 trillions li zatda khalei dala. Thākha, zingkum 40wui alungli, ashina even America, okathuina superpower kaji chi ashi maningla khangatei maleimana kaji overtake sāshapda leiakha, ithum khalatta ngahānsāsei, ithum kali okthuida leikhala? Yong, ithum eina ithum rai sāki kaji maningmana. Na shaklung jiakha, iya kathara tui kahāngna. Ithumli mawuishitlākla chipatlāk eina aja ithumwui ngaretmihaida khaleiya, khumlaga haimihaida khalei chi mamimara. Constitution na khamina, nawui eina ili khuishokmilu kaji maningmana, nawui eina ngakaimilu kaji maningthathāmana. Kha na i marāranglakha constitution semkahai chili rellāk eina hithāda sāmilu, kaphungnaobingli hithāda sāmiki kaji kho. Ithumna yaonao shanaona kangthei khangareo thāda, football kathak khanganao thāda, yap kapok chingda khaleiya Article 371C chili pangshap teomeikha ngaransangmi kahai chi eina tangda singkhuisi kaja, chi ithumwui vangna da khangkākhuisi kaja, ithum hithāda maokthuisāmara. Kha zingkum 50 rāhaira, 75 rāhaira, ithum kali leida? Haksangra, reisangra, mataisangra, shāngsangra kajipava aja ngazanmeikap kaja yur jat ngasāda okthuida lei. Ithum khalatta ngahānsei. Kathāhaodo, ithumwui shongza ngawui kahaiva leiphalunghairasei. Chieina mashungkhuihaosei kaji hi khamataiya iwui agenda ningrin sālaga, ya Varivara, nana lumashanmida chi, i zanguka. Iwui ruichumnaobingna, ya vision hi share sāmida leiakha zangrumuka kaji hi thāda nathumwui mangāli hāngphāngaina. Ara program li hānghaola, ishi chinaongarā shini kho, izaru akhamanga. Ina khararana, ina rarsālala, ina, ai, manglāwui chilala, iwui guide, phasārin chilala, ili yangkhamiya, ili chizukhamiya, ikato Doctor Nelson a leidalei, ana atam kashukha khuimi phalungranu kaji hi, i ringphālāk eina mayālaga, ikatona atam kashukha khuimihaora. Nathum saikorali Varivarawui makhangachei sokhami chi chipemmida, imaram, imayur, reikasang hakkasang kaji hi ithum naothotwui vang shimlui katsāda haimilāksei kaji hi hānglaga i tanghaoka. Varivarawui sokhami chi mangacheilākla leimichingranu. Amen.